chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi ni nichisemo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli merunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomogusi Enkoro y'umuntu nige gonchuka na kubigi ntikebe ekeru kugania kugwetania okonyora no kunereria kwa betobo asegosor yokwegia yabasintobo chondo aba mwede na amurigiri sana cyaro to gubuli mubwane mungatira singe tato mindo nate mama bakachante bigose buri musomi no yo mindo njengo ndagutinde muntu otabwati manyinga tata nigo gwatananika kwarorekanire magega yomuga kochondo ugokwana gutige nibe nyinge magega mosomi mumro yomonene niga sinyuwe kubaga enibeyo kubwatekana nabamuraba mwabo nabaiseke korokia chimbwa chitari chingia mamincha yukugania waisanya hosira bana balitingo babagera pikende yonspi kwanza no kumenya tumanya zibiri mpaka lito konda aligenda no aki none siringisana tuli akonyora njia zikoleira Aki ngwandarire tabiyo kwararite mubega kyomone none kikwaragerete kakekero kwakwete akikwaragirete abana baitana gaki Momurumu abochondo nyangao nige soirime nagusege togo taigwana amate yochondo eyo yamenyete nomorembe bono yatanenikire nechisegi chiabeire nkire yugo sonsora emechando yabo onoma esengenjo kwegero mwana okomosomi na nero mai to bwate chibesa kuya kabisa tari mo bwate chibesa baka inu bwate chibesa kainguru chibesa mama kuna chimura imoka muntu gutane monte abimosimo inu bwate chibesa musomera nga yako umerana ne amateyo ritukuria Jumatano chinsa ibere chabutuko no moiroro ritukuria Jumapili guchakira chinsa ikomichia maragoba eliubwe manye ninkigeo chegokorekana ase amateye omwaka bwechiri bwibere nemerongibere nebere no mwaka siasa nabana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora ribaga lyokuboria na kunenkia ekerenka cyogukwana igo. It can tell you how far the Yamagati. Gotwara chikandidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete guchukwa nominations. Yes. Bono umurubiri ubweke umu nigo gucho kwari bagariya lyokuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na ritayire okorere gasi yaye engiya gosebe. And you see what you do no what you want what you are going to do for them. Kila ritukuria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi sito nenu suchabo tukwa asugu chakomera na inche John Kebati aseto kubarigania abarahi ao na kumanyibyengeryo byabo asuko retamba kinderero imeyoro gonkurugusi na Kenya ngima ena hotelika ekero musani abrangi kanyo kwani ekero muntu akugata bageni kuoye agote binganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini tu ko ibunga bantu bakoiriria ata mwijirani yao ominyoke gwetyo obubono tiritariki umurobiryo bweke umbu aseto kunengia na kumanyikirenga umurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliubwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na Boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Kiremambi
mambia yamatuko yiwiki guchakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa 3 imeya Ndizi TV. Una botambe to chakeli iritukuri yao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritukuri goro no botko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara no mete ensaki umete na mugasogete umete mambia ewa no moda tena ki tiganda soki gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona intwe manjo moriere intura gotika maiga imana intura to ko vitamin D gete vitamin D Murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuri yao asenjiri ndunge kigima ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo weiki wechera buneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kirigwa spiritu asejereyo umerana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na goto tweet ase @Ndizi TV News ina dia tokonyora uchumbe yao asenjira yobotirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogo torora kurwa sinsemo chama chengumbwana nsesmole tokoroka diaspora amogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange ayatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Untita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no mayanjiro musaguso mukwani buye tebo no moyombosa lakini mondo to basambiri nyasaye ari mutundika kuri cyambere yategere naye goru wali enche bana ndwari turi kwemanya eri bana na nkugena yani nari kogenda on kero monto asense yiga tomenyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigoto gotarira abaminto bari beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa 5:15 chia mogaso Obochenu ni goboro bwengencho mono asubugima bwao kurenda asawetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinanuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruire ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobochenu gakubwatirana n'abanyagitari ao asumurubirio bwokomenyukuya kebochenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito